smoke. Breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Lost control. Aduna ahanbada sida leisi kaino kok aduga kok lonsum haibanga lereko kok lonsum dokoi taseng goi hanagi paabdo dumai pa taragadi ka kak yana kak chikpa adugumba kak tuniko aduga mathangje ka la kal hai taragadi kalpana kain samai leidana mi maming doiro kal dune sigi kal haise aduga ka ma kam simban jomjan nagda minne loiragadi mitlon sumna loiragadi simban jomjan nagda hai matamda ka ma kam aduga matangda ka ta kat haidi laida pot katpa adugi katto khonthokto munna khangnaba honoba aduga ka na kan saina kanba haitare adugi kan duniko mathangda kappa angang kappa sana kap adugi kapta aduna ina pa matamda kok ka samaina padre adu ai step mamang duno yaukhrabani khangdaba yaurgadi adugi mamangi step tu chango aduga kamai paagdagi habdu dum yam laina tobu yare aduna aina hojik tawdisi kokki loigre samga laiga ahumji tawrage aduga atopadudi nasana itho samaina fajana tamge hai taragadi aduga paaba sanaro adu haurage sa ka sak isai sakpa sakto ade sakpa sak haido aduga sa la sal sallaga taba ko sallaga taba kan leidana aduga sa ma sam sa ta sat paibsi ko yopote kan boni leidana sa ta sat adugi satpatugi la satpagi mamangde leba sattuniko sa na san sa pa support toba sap adugi saptuniko aduna mayamna aigi channel sisu support to view share to view like share subscribe loi tormo support duga mathangi sina lai gini ko lak lak nga lakpa haigira adugi lakto natrasu lucky nedana la lal siang kono leite adu harake lal laima mi maming leitena lal laima koba lal duga la ma lam chidi laira la ta lat wangang da latpa lat yam lai sidi la na lan chi khangnare myamna lan chen ba lan la pa lap aikoi pulap nungsinana hingminasi aikoi pulap lap haido adugi lap tuniko lap aina haibada lap samaida jeng mamangda jo haigre aduna si akogi koksam naimi anouba angangidi adi akogi mamangi kino leibjing di moidi mate menga to tamme ado si aina haiba kontoji paro tammo mamangi stepta aduna aigi viewers yankana leite aduna mayam nungsibi duna aigi channel si tasengna nungsibi ba oiragadi
ꯃꯤ 5ꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ 10ꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯕꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯃꯊꯪ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯊꯪꯗ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯀꯝꯕꯥꯏꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤꯅꯤꯀꯣ ꯀꯣꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯥꯇꯞ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯥꯁꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ thank you everyone for watching my video